Mungkin sekarang akan lebih detail lagi, biar kalian dengar bagaimana seluk-beluknya, bagaimana jatuh cintanya. Nanti kalian bisa mendengar sendiri. Ya. Ha'u hanoin, ha'u hahú istória ne'ebé maka ohin ha'u ko'alia tiha ona ne'ebá. Istória ne'e hanesan ne'e. Maske ema foho-oan mai iha Dili, buka maluk, buka maluk ida ne'ebé atu kompleta ho ha'u. Ha'u hanoin iha tempu ne'ebá hasoru dezafius barak. Antes ami-nia reforma maka hasoru problema barak. Problema maka dala ruma hati kecil itu menangis. Iha problema família nian, família ne'ebé rabat, sasin balu sei moris, sasin balu mate tiha ona. Eskola fatin mak iha kompañia ne'e ohin ne'e. Ohin loron ha'u harii fila fali kompañia ida-ne'e, eskola ida-ne'e ohin. Ne'ebé istória ne'e naruk la halimar. Imi sei bele aguenta atu rona ka lae? Antes ha'u hetan ha'u-nia kaben, hasoru problema, iha duni Bebonuk ne'ebá, i fatin ne'ebé ohin ita halo misa, ita halo ita-nia selebra ba kompañia. Iha fatin Bebonuk. Primeiru mak ida ohin ha'u dehan ne'e, ami reza tersu. Komesa ami jatuh cinta. Depois de ida-ne'e, bapa ida mai hase'e fali ami. Deskulpa ba, bagi yang Indonesia, saya minta maaf. Saya harus mengatakan itu sejarah. Ema ne'e hamriik mai, ema dehan hanesan ne'e, kalian itu teriak-teriak, kok, apa, sembahyang tiap malam. Bagi kita tidak bisa tidur. Ha'u hamriik ba hateten hanesan ne'e ba bapa. Pak, Bapak punya agama kita tidak ganggu, dan agama kami tidak perlu Bapak juga ganggu. Karena apa? Di Bhinneka Tunggal Ika itu ada toleransi beragama. Ne'ebé ohin ita iha ne'e, agama, ada juga agama Islam, ada juga agama Hindu, ada juga. Ne'ebé ita tau hamutuk ema sira-ne'e iha ne'e, saida mak uluk ha'u ko'alia ba hatete ema dehan katak toleransi beragama itu penting. Yang penting tidak saling mengganggu. Ne'ebé ha'u ohin loron hamutuk ema sira-ne'e, ha'u la haree ba ninia relijiaun, ha'u haree ba ninia profisionalidade, ninia skill. I segundu, akontesimentu ne'ebé nafatin iha Bebonuk, ha'u hetan torturasaun. Tande doben ne'e. Ai ba para hotu iha polísia. Tanba ha'u mesak atu ba sel labele, sira tenke doben mós ba hotu ona. Ne'e ha'u hanoin sasin moris ida ne'ebé akontese ha'u raan iha uma laran ne'e maka Xefe Lito nia pai ho nia mãe mak momentu ne'ebá asegura ha'u. I ha'u konsege kanek uitoan de'it. Sira na'in hitu ne'ebé maka ataka ha'u ne'e mak bubu hotu. Bá to'o polísia ema dehan, "Kamu yang keroyok atau mereka yang keroyok?" Nah. Ne'e istória. Ikus liu, ha'u bá halimar iha ha'u-nia doben nia uma, ema hatete tan, insulta tan, sadis. Ema ne'ebé uma la iha, ema ne'ebé badiu, ema ne'ebé servisu la iha, hela ho bapa, Bodani bele simu mane foin ida hanesan ne'e. Maibé buat hirak ne'e ha'u la rai hodi. Sira ne'e la hamutuk ona ho ita. Fila tiha ona ba Aman Maromak. Entaun, iha momentu be nia sei moris ne'e, ha'u perdua tiha ona. Liafuan sira ne'ebé nia ko'alia motiva ha'u atu ha'u bele tau iha ha'u-nia kakutak hodi servisu maka'as. Servisu maka'as nia rezultadu, ohin loron ita hamutuk, ita halo selebra. Simples ida-ne'e, 20 anos ba Aitula nian. Iha momentu ne'ebá la iha mehi dehan katak atu harii Aitula. Só de'it iha ha'u-nia fuan. Iha ha'u-nia promesa, iha momentu ne'ebá, iha ha'u-nia fuan de'it katak karik Maromak fó grasa ha'u, fó rezeki ba ha'u karik, ha'u sei tau matan ba kapela ida-ne'e. La iha ema ida ha'u hatete, la iha ema ida, mas ha'u só hatete de'it Xefe Ilitu nia pai. Ne'ebé iha Bebonuk, hatete ida-ne'e ema hotu nia programa loos. Maibé programa ida ne'ebé maka íntimu loloos ne'e ha'u ho Xefe Ilitu nia pai. Iha tempu ne'ebá buat ida la iha. Ha'u sei ho kareta ida ne'ebé, Kijang ne'ebé para hela ne'e. Maka ami na'in-rua tuur, ami na'in-rua ko'alia ai-fuan hun ida. Haree ita tenke aguenta. Se vida naruk karik, ita sei haree buat ne'e hamriik, mak bele Maromak bolu karik. Realidade. Kapela ne'e atu remata, Xefe Ilitu nia mamá ba uluk, Maromak presiza. Hanesan Maromak nia domin boot, entaun bolu uluk. Depois maka señór Lino. Iha inaugurasaun ne'ebá, ema xefe organizadora haluha tiha xefe, Mestre Lino nia naran, ha'u hatete hanesan ne'e. Ita bele harii buat boot ida-ne'e, maibé kuandu la iha fatin, kuandu osan ne'e atu tau fatin iha ne'ebé. Ne'e momentu ne'e ha'u rasik iha bispu nia oin agradese ba señór Lino, maske ami la'o rai hotu, mas ami tenke halo buat ida ne'ebé maka iha fatin ne'ebé ami moris ba, ami buka ami-nia moris. Dili ne'e fatin ida ita atu buka ita-nia moris. Ita hotu-hotu ema foho oan. La hatene karik na'in hira, koru sira, keta ema Dili oan karik. Maibé ami maioria ema foho oan. Ida-ne'e mak primeiru, depois ha'u bá iha tempu Indonézia nian, loke tiha ha'u-nia kios ida, naran ida Aitula, ha'u seidauk tau. Ne'e mós nafatin ha'u-nia segredu. Ha'u-nia kaben sira mós la hatene. Ikus mai ema ida hatete dehan katak, ita-boot la'ós Aitula 1, ita-boot Aitula 2. Ne'e hanesan liuhusi mehi ida. Ema ne'e la'ós relasaun família, ema ne'e dook. Iha tiha Betano ne'ebá. Maibé ko'alia tiha ba señora ne'e katak, anu ne'e la'ós Aitula 1, anu ne'e Aitula 2. Sira telefone ba ha'u dehan, apá, ema dehan, apá Aitula 2, ha'u dehan loos. Aitula ne'e muda fali husi uma lisan ida naran Aitula. Ne'ebé ami-nia uma lisan ne'e dala barak labarik sira joven ne'e bosok malu atu book ema nia oan-feto ne'e dehan katak ha'u Aitula. Ne'e la loos. Ne'ebé feto-oan sira ne'e seidauk iha be namora karik dehan katak ema temi Aitula ne'e imi labele fiar. Nia lisan loloos maka Aitula. Depois de ida-ne'e, 99, buat sira ne'ebé mak uluk ha'u iha, labele. Hela de'it ho akontese. Ha'u stress. Dala ruma ha'u bá hemu tua. Iha mós uluk joven ne'e, ema ida lanu ten, maibé lanu ida hatene an. Iha dia 5 de novembro, ami bá iha 99, ami bá iha batas ne'ebá, hola sasán, lori mai. Depois de ida-ne'e tinan 2000, ha'u komesa tau ona. Hakerek de'it. Maibé seidauk iha legalidade. Hakerek de'it iha surat-tahan ne'e, ha'u tau ona Aitula. Mas primeiru loloos ne'e, ha'u fa'an iha Dirigen ne'e, ha'u tau Aitula, maibé kios Aitula. Tanba fa'an ho sasán ki'ikoan sira-ne'e. Depois de ida-ne'e, iha tinan rua resin, ami la'o ho Ayatollah ne'e, Ayatollah Fiu. Iha 2003, 15 de julho, Amu Augusto, ha? Amu Augusto Dom Bosco mak mai fó bensa iha fatin ida-ne'e, iha tuku 3 lokraik. Ne'ebé Ayatollah Fiu ne'e hetan legalidade ho ninia estatutu rasik ne'e iha loloos ne'e iha 2003. Tanba ne'e maka ita sura husi 2003 ohin loron halo 20 anos. I depois krize de 2006, Ayatollah habelar tan ninia servisu ida ba iha Ayatollah Construction. Depois de Ayatollah Construction, sub ba ema nia kompañia, hotu tiha ita habelar tan fila fali ba iha Ayatollah Eletrifikasaun. Ne'e, ne'e mak hakerek iha ne'ebá, Ayatollah Construction and Electrical LDA. Depois de ida-ne'e mak foin hahoris fali Daniel Star, TMF, Zelsi, i ikusliu maka DGG Oil. DGG Oil ne'e ba rejistu ema dehan sistema la simu. Maibé ha'u tama ho ami bunak ne'e, ami hili liu ida ami-nia mai. Tanba surga itu di telapak kaki ibu. Hanesan bá fali sorin ne'ebá, dehan surga di telapak kaki bapak, ya. Ne'ebé ha'u hanoin servisu ida-ne'e la'ós ha'u mesak. Ha'u sura mós ho ha'u-nia ema sira ne'ebé maka servisu hamutuk ho ha'u durante tinan barak. Tanba ne'e, ita hakerek iha ne'ebá fiar iha imi hamutuk ho Ayatollah. Signifika katak ha'u fiar liu ba sira, duké ha'u fiar ha'u-nia an. Tanba ha'u-nia an mesak labele halo buat ida. Ha'u presiza sira hotu nia kontribuisaun, espesiál liu kontribuisaun ne'ebé ha'u-nia doben durante ne'e iha ha'u-nia sorin. Suporta ha'u. Maske nia ko'alia mak uma, uma, uma mós, maibé ha'u nafatin motiva. I tanba ema ne'ebé mak besik liu ha'u loron kalan, kualkér minutu de'it, tempu de'it nia, nia mak tenke simu liu tolok, depois mak sira selu. Tolok la'ós atu tolok aat ba nia ka tolok ne'e lae. Tolok ida-ne'e mós, tolok ida domin nian. Jadi saya memaki ibu bukan untuk membenci, karena cinta. Jadi sehingga saya harus maki. Kalau orang tidak cinta berarti dia tidak cuek aja, tidak mau maki, tidak mau ngomong keras atau tidak mau ngomong ke istrinya. Ne'ebé buat ida-ne'e, ha'u hanoin katak ita presiza hamutuk mak bele kompleta malu. Oan, ho bei-oan, ho imi na'in hira, husi enjeñeiru, ba operadór sira, kondutór sira, badain sira. Ita hotu hamutuk iha ne'e atu selebra ida-ne'e, labele dehan katak diretór de'it, lae. Ita hotu nia susesu, ita hotu nia hamutuk, ita hotu nia esforsu an, kompañia ida-ne'e hamriik. I kompañia ne'e la'ós de'it milagre. Liuhusi prosesu ida ke naruk. Perjalanan seluk-beluk perusahaan itu sangat rumit. Jadi bukanlah dengan Bapak Ibu sendiri harus melengkapi Inácio Belo dan menghitung juga jasa-jasa. Kalian husu. I ha'u mós hakarak hato'o ha'u-nia agradese ba imi iha momentu ida-ne'e, maske loro manas, imi pasiénsia hodi hein, maske hamlaha tiha ona mós, pasiénsia atu rona iha fuan sira. Iha servisu mak ita hirus malu. Iha servisu mak ita trata malu. Iha servisu maka dala ruma imi-nia diretór tolok imi. Ne'e servisu. Iha servisu maka ita manda malu. La'ós tan ita-boot sira, ha'u-nia família mak ha'u manda, oan mak ha'u manda, alin mak manda, lae. Ita hotu hamutuk, servisu hamutuk, atu lori kompañia ba oin. Ema dehan bisnis keluarga. Maibé ohin loron la'ós bisnis keluarga ona. Kompañia habelar, habelar, habelar. Presiza imi sira-nia kontribuisaun. Presiza imi hotu nia hamutuk. I ikusliu ha'u sente orgullu prezente ke ne'ebé maka horisehik fó ba ha'u. Ha'u agora daudaun hetan tan bei-oan na'in neen. Ida ne'ebé mak ba dalan ne'e, ne'e mak ida horisehik mai ne'e. Ne'e prezépiu boot ida ba ha'u, prezente boot ida. Ne'ebé dala barak ema hatete dehan mane de'it maka ami-nian, feto ne'e mane foun nian ona be nia ba ona. Ha'u-nia prinsípiu lae. Atu feto ka atu mane, sura nafatin. Tanba aman ida, inan ida. Nia oan, nia bei-oan. Ita labele halo fali dehan katak feto ne'e mane ida hola sai ba ona. Ita iha responsabilidade nafatin. To'o ita la iha. Ne'ebé, ha'u hanoin buat barak ne'ebé maka ita atu ko'alia, ha'u haree ba imi-nia oin aat hotu ona. Ha'u habadak de'it, dehan katak maka ne'e, ha'u-nia lia-menon ikus maka ne'e. Kompañia la'ós ha'u, ami na'in-rua diretór ou diretór nian. Ita hotu nian. Tenke iha fiar ida katak wainhira ita iha direitu, ita mós tenke kumpre ita-nia devér atu hala'o ita-nia knaar. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen. Labele dehan katak kompañia keluarga be, ha'u patraun nia alin. Iha ne'e la eziste dehan patraun nia alin. Dadeer-saan tuku 7, la iha alin, la iha tiu, la iha avó, la iha bei. Hotu-hotu kategoria ita servisu na'in. Ita tenke halo tiha separasaun ida buat ida dehan katak família ne'e. Família ne'e iha nia fatin. Depois de servisu, lia karik ne'e família. Ida-ne'e dala barak akontese iha terrenu, halo dehan katak buat ida-ne'e, oh, ha'u patraun nia alin, oh, ha'u patraun nia avó, oh, ha'u patraun nia tiu. Iha ne'e la iha. Imi hotu hanesan. La iha ida be dehan katak maun ka, alin ka, avó ka, tiu. Soares. Avó no tiu ne'e iha fatin seluk. Ida-ne'e akontese tiha ona mak ha'u ko'alia. Ne'ebé kompañia Aitula, ho Aitula Fuel, hanesan ohin, ha'u-nia oan dehan katak abut no hun maka Aitula Fuel. Ita labele bá fila fali dehan katak Aitula ne'e ba fuel nian ketak, konstrusaun nian ketak, eletrifikasaun nian ketak, lae. Manajementu ida de'it, naran mak ketak-ketak. I ha'u bele hatete dehan katak fundadór ne'e ida de'it. To'o dala La'ós fundadór ne'e rua tolu. Ita hotu basa liman i akompaña ho kuak. Kuak ke, la'ós ke kuak. Ida. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen. Ida ho balu. Servisu karik ba, labele buat ida ne'ebé mak pasadu nian ne'e akontese beibeik. Ita agora hateke ba oin, labele hateke ba kotuk. I ha'u mós motiva ona timoroan lubuk ida iha ne'e, ha'u prefere liu imi sira ne'ebé maka lulusan sarjana ema Timor. Maibé imi tenke esforsu imi-nia an, ita hotu hamutuk, ita hodi dezenvolve ita-nia rai ida-ne'e. Obrigadu. Ha'u-nia liafuan mak ne'e. Oke, di'ak.